Nimbador syumanen papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Jubilante, naamuak ti inararamid takan ka ije pagminasan. Anya ka iti planom, balsam ka di ida. Senyora. Barok, mabalin ka di apakawanam ni Alex. Ipatpatag ko unay ni Alex. Kat inararapaap ko ti panagbalbaliw na. Diyak kaya't ngagbalin at takas at tao ti apok. Anya? Pakawanam ko man ni Alex. Pakawanam ko man. Basta ti makunak, senyora. Dahil tabagi yung ti salwadan niya. Naimbag kayo tao. Ket, awan ti maibaga kada kayo. Aganat kayo kumakanayon. Tamang anudangran na kayo ni Senyor Pedro. Tagpapan iti pasurot na anipaldo. Dakas ti panggap na kada kayo. Jubilarte. Senyora, awan ti sabali ang maibagak ita kada kayo. Nung di ti kanayon na panagan na Diyo. Day talaan. Sige, agpakadak pa'y. Barok. Mabiitlaan, Jubilarde. Jubilarde. Agan-adnad ka. Uwan, senyora. Kitagyaman na. Senyora, napahanon ni Jubilarte. When Mercy. Ay na, nakitak ti amin, senyora. Nakitak ti kinasiglat na. Mercy. Isugayam at talaga ni estranghero. Isug. Kidawak. Akaumam tabibig mo. Senyora? Awan kumati pang ibagbagaam itinatakwatan. Nalawag ka di. Maawatan nak ka di. Agkin naawatan ta ka di matlaang, Mercy. Wan, senyora. Di kay kadi agdanan. Talapudno ak kada kayo. Kaumak ti bibig ko, senyora. Nasaya at launan. Mampasin din paramid niyo, senyorito. Taluato ng tinaramid. Ano pa yun? Nagandag iti pansyon. Nasaya at Doro? Nag-aaboy a pansyon. Tinaramid, senyorito. Nasaya at launay, Doro. Sige, umay kayong to amin ijay farmhouse inton bika. Nalawag? Juan Baldo. Tulagan dagiti amin akayat na asumunod. Tapno umay kayong to ijay farmhouse. Kalpasan na maurnong dagiti tao, di taparaangan to'y farmhouse. Agdiretso tayo ni J. Pagminasan. Wan, senyor. Sana mabali na sumardeng ti pagminasak. Gaputada kalakwarta ti ipapay na kanyak. Oh, talaga, senyor. Ala, Baldo. Isaganam dagiti masapsapul ta. Iti kasta, nakasaganan to aminen. Areglado, senyor. Nasaya at launay, Baldo. Gaputado met gayam tinaawis yo. When you're on, senyor. Adapay babae. Adapay ubing. Analabit agtawan iti 15. Kaskada 17. When you're on, senyor. Kasano, senyor? Mapantayon? Buen, intayon, Baldo. Intayon.
Senyora, intimplaan kay tigatas mo. Atoy. Agyamanak, Mercy. Nagladaw kayo arimor iti silidyo ang senyora. Kasla maditirik na yun. Wen nga rod. Kaslama di ti bagpagig. Ay, gapo day tay ti banugyaw, senyora. Sige, inuman nyo pa ilang day ti gatas yaw. Tain kay iti silidyo. Yagan kay tulangan iti kaninyaw. Madi at talaga tiriknak. O sige, Mercy. Mapanak pa lang iti silid ko. Mangyag kan tulangan iti taraon ko. Takalpasan ang makapanganak at tumarakton iti agas. Sige, senyora. Umay ka! Sumurot ka kada kami! Pangipanan yung kanya. Basta sumurot ka kada kami! Tapos pakita may kan ka, tapno maninggakan! Umigan! Kat di mo gamdan, kagaramid itisan na kaya! Tasigurado ang magaksan ka! Dalan da ito'y naagturong iji kampusan to. Sa dino ti papanan ni. Apay nga agturong kami dito'y. Doro, asilig tayon. Huwag senyorita! Asinida! Tenglan ni Crisanta, Doro. Senyorita! Pangipanan nyo kanya. Basta magnaka. Sige, pagnagan! Taday pakita may kan ka, tapno maglag ka! Tapno mamati ka! Iti ipagpagamit kan ka! Anya, kaya tiyo asawan. Ala, magnaka Crisanta. Taday ba? Mingminam dagiti tanam, Crisanta! Victoria. Magdalena. Baby. Jubilarte. Sana. Napalimutan ang senyorita! Sige, Doro. Bagkatemon, ket intayon. Manang, Apong Victoria, ada kita dito sa kaanan ti tadam nyo. Aging kita, jak pa'y nasarakan no asino ti pimatay ka na kayo. At apag adampaldo, awan pamanak na ko. Nagulo ti panunot ko na nang di ka agdanag. Tay kag iti ustisya ti panakapatayo. Singir ida. Patayag mo't ida. Agas iti inaramid da kada kayo. Kat ni Crisanta, jak pa'y nasalakan. Jak amono sa dino ti pangsapulakan ko na. Kat sapay kumata si bibiyag pa'y. Sapay kuma. Mabalin ka dito sa mrek. Nanandurot siya. Mala! Oh my kabarok! Sakit ka! Ala! Ang tugaw ka di tagayo at tugaw barok! Tamang isaganak iti siya! Kankanam! Agyaman ak nana. Sige! Mangano ka barok! Amo ka mabisin ka! Isuwa mangano ka! Agyaman ak nana. Itala nga na isaroong ka barok! Nana. Aging kaya ta. Jak pa'y nasarakan tinang patay ka dananang.
Mabalin ka din ay bagayo ti pudno nga amuyo. Ay, kuha. Amok na na. Ay, Ada amuyo may papaniti na kasamak. Gamdiyo la kaya tiyagsaw. Kaputa mabutong kayo. ay, kuha. Pangasiyo na. Ibagayo ko makanyak no ada amuyo may papaniti na pasamak. Ala, Barok. Ibagak nga rod ka, ti amok. Nana, Nangako anagpukaw ini ni Kaka Victoria. Ako na. Senyorito Alex, pangipanan niyo kan ni Crisanta. Anya, Alex. Wan, Barok. Day talaang tiba ibagak. Tadyak nakita ti pagteng. Ngam, naglawag anang ngagkutipukaw idi ni Kaka Victoria. Tadak idi ti saan unay nga dayo kadakwada. Kat idi makagtengak iti ayanda. Nakadasay dan kan ni Magdalena. Dapay nang ko ide adwa akan albuong ti paltog. Anya, tagit kriminal. Pakawanan na, Barok. Tajak imbagay di kan ka. Gapo, tamabuti nga. Nana, Pakawanan na, Barok. Saan na kumakagura? Pangahasim. sana na. Saan kaya kagura? Ket, agyaman at itimpod mo yung. Apo, Victoria. Nanang Magdalena. Junior, anak ko. Pinatay na kayo ng ipagtakas sa tao. Anya, tibasal tayo kadakwada. Taapayakas to'y inaramid na kada kayo. Kaya't kumatante matay. Kaputawan kayo matang, iba't patag ko itibiyag. Medyo pinarte, pinapaitan. Kat intanam da ka nun, hindi pagminasanda. Iso akayat ko matante matay. Amin sa'yo pati ang kanyak. Di na nagkaisaplag. Senyora, nagbasitan dagiti trabahador. 5 nga aldaw tinapalabas. Anya, taapay. Saan naklapimbas pasyar gaputa nagsakitak. Ita, bimasit kayon? Senyora, adadamag ko. Adagiti daddo mga trabahador. Kat simurot da iti pagminasan. Agraman dagiti daddo mga babae kan ubing. Anya, Kasta ti damag ko, senyora. Ada nang ibaga kanyak. Jak patyan. Ngam, gaputa basitan dagiti trabahador. Iso patyak matan. saan amabalin da ito'y? Saan amabalin? Awan ni Pedro dito'y farmhouse? Awan, senyora.
Nangga ko ako nanakan ni Baldo ang mapanday ije pagminasan. Ti awanan bain. Kud, kadwada dagiti dadto mga trabahador yaw diti asyenda. Oh, dagiti rupat kwarta at trabahador. Imbagak lang arudan adi dapat padasan ti sumurot kada Pedro iti pagminasan. Ngam nasisirap dalata iti pirak. Senyora? At agraman babae kan obeng. Inkuyog da. Wan, senyora? Oh, Nakita? Bayan nyo Tapadason dati at trabaho iti pagminasan? Anya ngay damuyo. Ang mga nudakal ti matgadan da ijay. Pakastamatin ka rin ni senyor kadakwada. Sakbaya pimanaw da. anya. Oray siya kumangarod. Kat kayat kumatimapan, senyora. Anya. Pampanunotak mo ti farmhouse. Awan ta kasi kasaw. Di mo gandatan ti sumurot ijay chayong. Maawatam ka di. Dito'y kalaang farmhouse. Wan, senyora. Talaga saan? Nang runa ta binilin nakman. No agtulnog ka kanyak. Agsaya at katsayong. Ngam no pasisirap ka iti balitok. Amangan no agbabawi kanto. Aguray kayo, senyora. Abay ka day. Nagsasaw kayo. Kaslaad dada kasama pasama kada kiti trabahador. Abay? Dakas ka day pagbinaganda? Saan mo ka di anadamdamag ti panaglibas dagiti trabahador ije pagminasan? Saan, senyora? Kasano nga damok iti mapaspasamak di daw? Kahit, adak latamat iti farmhouse. Sa anak mo't amapan makichistismis di ta? Basta ti maibagak. Saan ka apasisirap iti balitok? Tapno saan ka ama isagmak? Wan, senyora! Agtong panak ka na kayo! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ita, awanan ti lapad tapno ayaten nak, Crisanta. Nakita mo natayon ti pamilyam. Kaya't ni Jubilarde, naitanim mata ni Jay pagminasan. Hustong day ta panagliday mo. Ala, umay ka ta maturog tan, Crisanta. Kaduaan ka dito'y silid mo maturog. Saan ka nang agsangit? Punasak dagi talwa ma. Tinupuraan nak. Gusto ko alam ti kayat mo. Pues, ramusan ka man langan. Sigurito! Ang dardara mo tarupan! Nakadkadlaw ang nakaramutan! Ti jablo a babae. Kinaramutan na. Isoday jay. Binugbog ko na. Intugtog ko pa iti ulo na iti diding. Nawanan iti pot. Abangan mo na tayo, senyorito! Diyakan mo. Sige, ingka kitaan. Dara-dara ti kawas ni Crisanta! Sakit! Napisang pa iti paldana! Natay sarutan! Tanakadasay iti sura! Kitapan! Nataysan! Sige, ikabil mo iti sako. Kat ingka ibal lang. Ingka ibal lang iti deras. Natay daytan. Iso nga ingka itapwak iti deras. Ang senyorito! Aramidam timbagakdor. Sige! Itinmagan iti darasa!
Mampasan! Isa, mapanakon! Nasa mo itaan, senyorito? Pagdiretso ta ka di jasin ka. Saan? Ijay mansyon ti pagawidan ta. Ijay tan mansyon nagpalabas iti rabi ita. Sige, sa pagay sumit nga tan. Sige. Idiretsyon to'y kotse ijay mansyon. Anya ti kinapod mo, senyora? Ayan da baldo. Apay ajak ida makita ijay farmhouse. Kan agpaiso ka di tinadamag ko. May papan ka dagiti trabahador. Wen, ngamjak amo tinapasamak. Binagak idin dagiti trabahador. Ngam nasukir da. Nasisirap dalata iti balitok. Katimadi, agraman babae kan ubing. Naawis da. Anya? Oh, adadaitan iti pagminasan, Jubilarde. Sige, senyora. Agyaman na. Kat agpakadakon. Mabitlaan. Anya ti planom. Ispalat dagiti tao, senyora. Anya, kasanan. Amangan na may sagmak ka. Saan kan amapan ijahay? Saan ang mabaling, senyora? Diyak kaya't nga dapat parigatin da senyor at trabahador. Trabahador iti asyenda dagijay. Saan at trabahador iti pagminasan? Ngarod, masapol nga ispalak ida. Jubilarde. Saan da pakibiyangan ti trabahador ti asyenda? Gaputa siyak ti makalaban da. Sige, senyora. Agpakadakon. Mabitlaan. Apay, senyora. Agannad ka, Jubilarde. Agannad ka. Pagkain ti bason, senyorita. Sige. Kargaan pa, Idoro. Uwan. Padata. Atoy. Senyorita. Sige. Ikaw pa, Idoro. Senyorita. Diretso mo, tante. Tagay mo. Ang mga ano, mabartak ka. Kargaan pa iti basok, Doro. Kaya't ko ti mapartek. Papa, senyorita. Makonsensya ka, iti naramid mo ka ni Crescenta. Anya? Katawa kayo, senyorita. Ano, mama? Ang babawi ka maglang, iti naramid mo ka na. Sayang. Sayang, iti kinalibnos na, senyorita. Sayang nga talaga. Impabaratong lakuman kanyak. Mudimon kaya. Sige lang! Kaduan niyo, timangan. Hindi kasta, nabingsa kayo. Kaya't makatrabaho kayo iti husto. Makan kayo lae. Kalpasan na, ingkay ito agina na. Maturok kayo iti husto. Gaputa masapul, masapa kayo manen na bumangon intong biga. Nalawag ka di? Baldo, kayat ko ti uminom. Mangisaga na kay ti arak. Kayat ko ti makaturog at dagos, iso nga uminom ta. Arreglado, senyor. Mabigla, senyor. Abuk-buka ti basam. Ano ita, senyor? Sige, Baldo. Ika matibasom ta uminom ta. Pagpaimas iti turog. Wan, senyor. Talagang umingumak. Agas ti manog ako nada. Agasam, tasisyak amang isursuro kadag iti tao iti aramidan da iti uso. Nang maglakit din,
ta nakaadala ken ni Doro iti panagnaba. Rombang matngamin nga dalam amin, Baldo. Wan, senyor. Ket amo kon Minas. Nalakalang mo ta nasorsorok. Nasayat lauday. Gapot pagsayatam matlang. Mangrugi manen ti panagtrabaho diti pagminasan. Ket iti sana mabayag. At danto manen mailako apalitok. Ket ibingayan nyo kadi dagiti tao, senyor. Anya? Apay, manala ka di, Baldo? Ha? Iyanyaga po kay pingaya kay da? Hindi, dakal nga ron tibingay ko no kasta, senyor. Well, di ka danag, Baldo. Gapot adakala talaga, tibingay mo. Ayos! Hala, bukbuka pa iti baso ta. Ituloy ta ti uminom, Baldo. Tapno na imas, titurog ta. Ada silaw iti sigurd na pagtuturugan ni Senyor Pedro Calabaw. Malapit. Ijay kayan da ka ni Baldo. Ako masili na ijay. Ang yung masapol na awan ti makasipot kanya itiya silig ko. Ada lang para iti ruwa ti Calabaw. Masili ka. Nakaitada ng padpaday nito gawan na kawayan. Mangkita iti mabalingko ang pangirakad ka ni Senyor Pedro. Nabartag ng sakit di Diyos to. Tasaan pa'y anak kapuot ni Senyor Pedro iti panangirakad ko kanuana. Baya ang nakarakad. Galutak na tiiman ni Baldo. Kalpasan na. Ipanaw ko dito'y. Abay na. May ragat ko ni Baldo dito'y ponte kayo. Mas daw tulakid din ito nakabuhat. Dilibak mat iti kinabartag mo, Baldo. Tauray na di ka nakabuhat. Iti panangirakad ko kan ka. Kan iti panangbagkat ko kan ka. Sige na rin. Maturog ka nakarakad. Suglian ka to. Into namnamag ka ng kapuot ka. Tumog kayo amin ito, baga. Sino ka? Sino dito? Binagaan na kayo ito ni Senyor Lorna. Asaan kayo kapasisirap iti balita? Minasukir kayo. Sino ka? Yan nga ba yan nakabungad ka? Di ka ba tagpabigday? Pagyaron! Mabibig ka! Saan naman asken nagpabigbiga ka na kayo? No di kayo pala kumano dito. Sigurado magbanag kayo ang nakakaasi. Kasan niyo ti Baguio? Ti pamilya yo. Kaya nagiti ubing apatay yung hada dito. Iso pumanaw kayo itamit lang. Dito kami! Tatuwa dito! Pumanaw kayo dito. Kat agsubli kayo ni Jacinda. Awan tinasaya at anam naman nyo dito. Kat ibagak ka na kayo dito. May sa idi abalod iti dito nga ayan nyo ita. Into na gangay. Ikanda ko ganito dito pagturturugan nyo. Kat saan kayo apas ka makarwa? Nagkarinis sinyo, Pedro! Adang tubingay mi! Adun to tibingay mi, iti paglakwan da iti balito! Tunay ka! Napatas ko tirigat ka anda dito. Bagipok kayo dyan! Iso akas titi bagbayak ka na kayo. Napatsinda. Masayat. Ano mo di kayo mamati? Ada ka na kayo datan. Sige. Rumor kayo amin dito. Tapuhurak na ito ayan nyo ita. Kaya kidawo. Nga agda timapan mangrok at kani Senyor Pedro iti kalapaw ngayon na. Tapnosan ama iraman ama puran. Puran tayo na nakalapaw ngayon. Pagminasan. Kumano na dito yan? Paano tayo ni Senyor Pedro? Pumano na batad. Masayat law na. Urayat na. Katya pa. Sakbay apumano ako ito. At sino tinangpol kadagiti kalapaw? Senyor! Senyor! Wala tayo, Senyor!
Asino tinangpor kadagiti kalapaw! Aday na, may dekon ti apoy. Nauram amin ang kalapaw. Agraman ti pagtuturugan mi iti, a pinagbalinda kulungan mi. Awan mo tem titawan at daditoy. Nagsublitan ni Jacinda. Agraman ni Sr. Pedro. Pimano mo tem. Ayan ni Baldo, san mi nga mo, senyor? Basta iniad na po rin yung pagminasan. Timor kami aminan, iti pagtuturugan ni. Nakarakad kayo di, senyor. Kahit nagsaya at pailang titurog yo, iti madamati por. Wah, nalangib kayo. Isuasin na kayo iti kalapaw yo. Asino tinanguram kadag iti kalapaw? San mi nga mo nga ron, senyor? Naputan na ka mo. Kahit matatalang ti makikita. Una narukatan kayo kano, iti kalapaw gaya nyo. Isunapan kami, katrinukatan na kayo. Tapnosan kayo may raman na mauram. Aniya. Saan mi amay magano asino tayo dyan lalaki, senyor? Aniya. Ti estranghero. Isulakit di dayjay. Senyor, anya itatya kami din eh. Agawin kami pailaeng. Sige, agawit kayo pailaeng. Agsasarita tayo pumanen. Noan niya ti aramidan tayo. Ket pangasyo. Saan kayo maupay? Nalawag ka di? O, senyor. Sige, agawit kayo pailaeng. Kadag iti pagnanaydan nyo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Salbag. Diyakon makaturog. Idinto tanabanuga ka naggapoy di pagminasan. Oh, hawanen. Tinagmamaayan dagiti kalapaw. Tanauram da aminen. Hanggang asino da di ataw. Tinga ta estranghero. At apan ni Baldo at estranghero. Kat iso ni Jubilarde. Pudno nga ta. Ani Jubilarde da ijay. Sinyura, tengah terabi ngem apay adi kay pay lamapan maturaw. Katsika, apay adi ka mapani ti silet mo. Kasano amapanak kat palpaliiwan kayo, sinyura. Adda kayo matlatan dito'y salas ti mansyaw. Mercy, sana ka makaturog. Oh, nagado ti pampanunutek. Kang runaan ni Alex. Apay ka din ni Senyorito Alex, Senyora. Dakkel ti atraso na kan ni Jubilarde. Gaputa pinarparigat na daytoy ije pagminasan. Wen, Senyora, amok dayta panadamag kumang. Madanaganak. Abangan nubalsan ida ni Jubilarde. Ha? Sobra ka no arigat ti naramid na kan ni Jubilarde. Kasta unay ka no arigat na idi. Iti inararamid ni Alex kan kuana. Senyora? Kat ita, addan dito'y ni Jubilarde. Amkak abalsan na dagiti ng parparigat kan kuana. Dayta nga tatiga po na ang nagsubli dito yung asyenda? Huwen, dayta ti amok. Ididamo, adda lalaki asim raklatan diti mansyon. Kat tisiled ko mismo titinuktok na. Anya? Jak amo dayta Senyora. Mas daawak, taam mo na tisiled ko, kat tinuktok na. Dinamag na, no sa dino ti ayan ni Alex. Ha? Ngam, jak imbaga, tatalagamat ajak amo ti ayan na. Ni kadi Jubilarde day di alalaki iti panagkunayaw, Senyora? Wen, dayjay alalaki kan tinangispal kanyak.
kat ni Jovelarde. May maysa. Am kanyo, abalsan na ni Senyorito Alex? Kasta nga rod. Oh, kinid daw ko kenkwa na apakawanin na ko man ni Alex. Ngam sa bali tiinsungbat na. Anya, senyora? Kunana nga agan-an nadak kano. Senyora? Saan ko ang mababalaw ni Jovelarde? Nubalset na ni Alex. Ngam, oray kaskasan o. Diyak kaya't nga dadagas ang mapasamak ka ni Alex. Gaputa impatag ko ni Alex. Kasano nga ron itan, senyora? Diyak amo, Mercy. Madanaga na kiti mabalin ang mapasamak. Nobalasan ni Jovelarde ni Alex. At dakos ti mapasamak kin ni Alex. Kagura yun to kaday ni Jovelarde, senyora? Kwa, may salaang ti kalkalikagumak. Ti agkapyada ko maadwa. Kat agbalbaliw ko man ni Alex, iti kinalo ko na. Ato ti kapiyaw, senyor. Senyor, saan kayong samot ang naturo? Sipot simbangpat kayo ang itirabi eh. Pudno da ita. Sa anak ang makaturog. Senyor, anya ka diti napasama? Taapay ngay, nauray na giti trabahador ngayon panyo iti pagminasan. Kat agdadamot itirabi eh. Ikagluton, Chayong. Ha? Saan ano anya laditan tinamdamagan? Oo man, senyor. Sige nga raw, ting nakaglutaw. Salbag. Italay nga mariknak ti tuturugag. Talagang awan ni Baldo. Apay nga ta. Tinasayat. Inakpairidap. Tabarang inton makaringag. Ket addanton ni Baldo. Nalawag gaya man. Ket makitang tinagbanagan dagiti kalabaw na oram. Agraman ti pinagbalinda akulungan ni idi atrabahador. Na oraman. Masaya at madagti nga naramid ka. Tapno awanan ti subyanda Senyor Pedro Diroy. Amin nga aramatin da dito'y apagminas. Dadagulan. Ano nga, senyorito? Mapantani di asyenda. Wendoro. Managsakan lakit din ni Senyor Pedro na makakita ka. Gaputa na bayag matbasit at di na ka nakit kita. Ipamay sa tawitan ti pagminasan. Rumbang asan nga agsardeng ti pagminasan. Walang senyorito. Dakla kwarta ti malala tayo ti dayjay apag minasan. Ala, ingkamang timpla iti kape. Takalpasan ti panagkapeta. Mapantay di asyenda. Chayong! Ayan ni Lolo. Adda iti silig na, senyorito. Katurturog na lang amin itay. Anya? Katurturog na? Kasi nga, napuyatan. Pasimbang patdamas editong natrabi eh. Naggapoda iti pagminasan. Kakadwa na nagiti trabahador. Pagminasan? Wow, senyorito. Sige. Kasaritak tulangan inton makaring. Chayong. Mangisagana kay tikanan mi kinidoro. Wow, senyorito. Sige, senyorito. Mangan patay. Maimas ti armosar pa ngayon sagana ni Chayong. Wendoro. Sayang. Makaturog ni Senyor Pedro. Santa makasalita dagos. Sa nabale. Tinasayat. Agpasyarta pa ije kataltalunan. Sige, senyorito. Kalpasan ti pananganta. Mapantay ije kataltalunan.
Apa yan? Nakarakadak iti na ito yung kayo. Asingatin lang irakad kanyak nito eh. Mulay ti panakairakat dagiti imak. Ang karaman dagiti sakak. May bagmag sapam, Baldo. Sino ka? Bilibak iti kinabartok mo, Baldo. Saan mo anapuutan ti panangirakad ko ken ka ditapuon ti tayo? Sino ka? Ikatem tapungot mo. Tapno mabigbig ka. Kasapulan ka di pa'y ama-amuam no asin ha? Sino ka? Mabitlay ha? Dahito'y paltog ko ti kasaritam. Paltog. May sa saludsod. May sa asungbat, Baldo. Tanusan! Dahita muging mo ti paltuga. Anya? Umuna asaludsudat. Malagip mo ka di pa'y dahil di Senyor Juanito. Ni Senyor Juanito? Malagip mo ka di pa'y? Sumumbat ka! Juan! Apay ka ni? Kapsat ni Senyor Pedro, ni Senyor Juanito. Apay ka ni? Dahil di Olivia, nga anak da iti dahil di Senyora Medrina. Malagip mo. Olivia? Agpapan kinilito, nga asawa dahil di Olivia. Malagip mo, Baldo. Sino ka namin? Apay, damdamagang danita! Ada anak dahil di Olivia Amaladaga. Malagip mo. Maladaga. Dahil di dandani inlemes mi, ijay karayan. Apay adandani inlemes yu idi. Ti Maladaga ije karayan dipintin. Nakapaturong ti paltugkukul ka, Baldo. Ulitat ti saludsod ko. Apay adandani yu inlemes ti anak day di Olivia Amaladaga. Sumumbat ka! Kuha! Diyak ka mo na! Kuha! Anya! Ibagam ka di tigahuna. Apay adandan niyo iti inlemes ti Maladaga. Nga anak day di Olivia Liberio. Wino! Day tamugin mong ti paltuga. Bilangan ka iti talo. Ket kalpasan ti panagbilang ko. Adi ka pa'y nagsal. Talaga day tamugin mo ti paltuga. Sino ka namin? Ay sa! Dua! Talo! Awan matgayam ta! Sana ka napuntaan? Oh! Anya! Agsao ka ka di, Baldo? Wano? Ipalpaisok ti mang tiro itimugin mo. Sa bagay, saan ko pa nga aramaton itatipalto ko? Gaputan ito'y. Latigo! Dahito'y tay latigo anaagaw ko ibikin ka iji mansyon ni Senyor Juanito. Juan! Si Kani Israel! Ito, Baldo! Agdiso dahito'y alatigo itibagin. No di ka pa'y lagsaw. Waya-wayan na di ko'y sulbat ka! Pagaya, ha?
Nay! Nya! Agsao ka din hunyo saan. O kanak dito eh. Tag pinatas ta! Salman ka! Basta gayam ha. Nay! Talaga pati ka dito ang pud mo. Pandit! Salman ka! Anyap! Tipod mo! Bueno! Ulitat kitang damagak itaykan ka. Apay adandan niyo inlangas day di amalagaga nga anak ni Olivia Liberio. Apay! Tipay! Stan! Sige! Wen! Ang asawa ko! Iwan ako! Tipon mo! Apay adandan niyo iti inlangas ti anak day di Olivia amalagaga. Naputa! Binilin na kami. Ti amo mi. Sino ti amo yun ang bilin ka na hayo? Sino? Di na saplita ngayon. Sige. Ibang ako. Sino? Ni Senyor Pedro! Anya? Senyor Pedro. At ang lakon dito Sino ka? Sino ka? Pamibig ka! Sinong batak ti saludsod mo? Lisuan mo at ang lakon dito Saan ka rukatan dita? Aging dadi mo sungbatan ti amin adamagakan ka, Baldo. Salamat ka! Salamat ka! Diretsuhan kan, Baldo! Katanak! Sino tinangtambang ide? Kada Senyor Juanito. Kenti Pabiliana. Awang amok iti tanta at ang tabaga. Awan, sandagan akon. Basta gaya ma. Ulay, matayan na! Awan, di may baga. Awan, tasya ka mo, tinang tambang. Kada Senyor Juanito. Baliwat ti saludsod ko, Baldo. Iti anyaga ko. Apa ilamas idi ni Senyor Pedro. Di anak day di Olivia. Sumumbat ka! Awan, buhay-bot mo. Awan, Basta gaya mo. basta. Day nga Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
imo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepeng kan iti sumarunungayin kami patangatang. Tinurito! Limang tinagitin mo anat mo tayong dito kalatigan. Tandaan naman siguro maapit na kita eh. Uy, Rod. Malagit ko na ba ito? Huwag mag-ijay farmhouse. Okay ka ta? Kunak mo makita dito yung katal-talunan. Ano mo, amat? Huwag nagpaiso, Doro. Apay ngawan ni Baldo. Huwag nga, Rob. Diyak makita dito eh. Alex, iho. Oh, Lola. May maglaro siya, Senyor Lorna. Alex, mabalin ka ding agsarita ta? Mapantay ti mansyon na pagnanaunak. Tada kayat ko nga ibagakan ka. Sige, Lola. Patgan kayo. Mercy! Magpintas matan, day tapatong mo. Patong ko tinakitang doon. Mapintas, di patong mo. Tarupan, nagalasmat. Ay! Excuse me daw ang alabang! Di na pagsaritaan itinasta! Talapintata! Bakit di mo ito napintas sa kasta? Di lapatong na, di napintas. Hoy! Doon! Sa dalanak ko nakman! Anya, turo ang lapang sasawap. Labang ka! Anya, lapang sasawap. Abay, baboy, wano asang alapang. Ha! Pasikaswang kit dito merienda. Diyos ka. Ha! Di pa ka manlagay. Labang! Pimanaw matlangan ti Visit Adoro. Sakit ti soro-soro na nan. Naamwak ti amin nga inararamid mo kanidyo Velarde, iho. Kat sobra arigat tinagpasaran na. Apay, iti anya agapo akas jay ti inaramid mo kankwana. Gapo ta kinalaban, nak. Anya akinalaban na ka. Inagaw na ti babae nga yayatek. Ti babae ako nak nga ikalaysak. Anya. Kalpasan na. Isupay ti kanayon analaing iti imatang nyo. Katsyak, awanan ti serbik ka na kayo. Nasayra ko ti gusto. Gapo ta iso ti kanayon yung ay daydayaw. Idin to tadyak pa'y nangag nga indayaw dak nga apuyo. Anya. Iho. Saan latay ta? Nasakit tinakam ko. Gapo iti panang bukol na idi iti ulok. Manumot nga daw ari ni Kriknak ti sakit ti ulok. Gapo iti inaramid na. Iho. Iso ang nasakit tinakam ko, Lola. Oray anya ti ipagpagam. Sikat ti ayan ti bidot. Saan aga po ta kinalaban na kan ni Jovelarde akas iti kunam. Kat parigatem meten iti husto. No may papan iti babae ako na. Gusto, Lola! Diyak kaya ka namang nagpay. No may papan met iti panangdangran nakan ka. Kat nabukulan ka. Gusto! Di yun da kamatan dahi ta. Diyak kaya tamang nag. Iho, ipatpatig ka unay. Amom dahi ta. Kat kayat ko kumangag kapiya kayo kan ni Jovelarde. Anya? Agkapiya kami, kunayo? Iho, diyak kayat nga dadakas sa mapasamak kan ka. Iso ano mabalin? Makikapiya ka kuman kan kuana. Alex, iho. Tanya ti kaya asawan? Dangran na ni Jovelarde? Amangan no balsen na ka iti inararamid mo kan kuana. Sige! Urayot kay tagundaway, Lola. Anya? Tapara kanyak. Natayin ni Jovelarde. Ha? Anya ti kayat mo, asawan?
Natayan ni Jubilar de Lola. Nalpasan ana itanem ije pagminasan. Ket nugam din na pa iti agpakita kanya ka. Pues, itanem kumanen iti may kadwagon daway. Anya? Nita, agda ka man nandito yung kusina. Apay, Doro alabang? Lapang ko naman. Kahit bro ako na makita kanya. Apay, anya ti bagam? Ikamat mariti. Ano ba ka dalam? Ay, nalamisa. Oo, tisikat yung mapan mga anak. Ibabaw nakitan. Ay, buha! Kay tapatan mo ang tinapintas. Nabay taripam. Bruha! Hoy, Doro alabang! Karuprutan ti sa irap. Kasana kang ipos na. At aywan na ka. Ay, sikatin mo na anang saan kanya ka. Padasang nga asuotan day tapaltog na. Sila, taisagwag ko day tinapudot amantika di taruba. Tapnog, baling kalapit nga alabang. Sila, ingka mga lay tinuma. San asyak tibaw na. Kwa! Mabalin ka, Bete. Agarim ka. Ay, saan? Yak pagan ano ti Duro alabang? Kumamit lalo mapintas ka ba? Ay, buha! Ano, tinagdalat ka niya ka pasit. Ano pipintas sa babae? Nakaskan ka, buha! Ha! Dito ka man langit. Ay, Jatski ka alabang! Nakalang yan. Uy, say, naglaing nga mang sutay, ngam isumot lang, timasurang pa. Agaram kanokit din kanya, ay takpakawan. Jakrila kaya tikas kenkwana, puwa labang. Ay, isaganak kit din, dagiti maluto. Disturbo nga ngayon, dahil abdo. Anyan ti apok. Saan adungag kanyak? Senyora, Imbaga ka makikapyakan ni Juvelarde. Agam nagpagkaaklaan. ay na, senyora. Saan nyo ang mauray ni Senyorito Alex nga iso ti makikapya? Saan na nga ugalay tagpakumbaba? Day tagarod kat. Madanaganak. Tamangan no anya ti mapasamak itinagbaetanda. Amok no kasano ti kinasiglat ni Juvelarde iti laban. Katamok mo't nga awan laban ni Alex kankwana. Kasano a pinarigat ni Senyorito Alex? No nalalay ni Jubilarde? Pinarigat ni Alex idi. Gaputado ti kakadwana. Katagmay maysa ni Juvelarde. Kastagayam. Ay na, senyora. Awan to, ti pakabasulan nyo, no bilang. Gaputa saan kayo mat anag sarday anang bagbagakan ko na? No dumtang to day tagon daway. Uno ti panang balos ni Jubilarde kan ko na. Makaamunton ang itibiyag na. Mercy. Ay, sorry, senyora. Angam, pudno lang timbaga. Ngamin, di na kayo matdanggan ti apuro. Nakarit matlat na. O, di makamon itibiyag na. Anay ko. Pangasim. Sukatan ako dito eh. Aging gaitid di mo sumbatan na giti damdamagan. Saan ka arupatan? Kat irunok kumot da ito'y alati kukan ka. Rostan. Ang punuan. Sige! Ang soka bante! Anay ko. Anay.
ismi ko ti talaga ini tatlo awan kanon titumtang pa'y pangikot kani Senyor Pedro. Anya, Anay ko. ulitot ti saludsod ko itay Baldo. Asino pinangtambang kada senyor ganito? Kente pamilya na. Nagsayo ko! Pamusaan! Di ka sardagan asaplitan. Aging ga amalatlatan day takutin mo. Sanan pangasim do sino ka man nagsakitan tibagi sige wala mayatawan ibagak amin kan ka di kinapunto wan amin Ani, Senyor Pedro, tiyakin nakem, iti nakatambang, by di Senyor Juanito. Katawan sa bali, anang tambang kadakwana, hindi na kami metlang. Kada Senyor Pedro. Oh, yeah. Nito. Sir. Kani Senyor. Tinangtambang. Kada kwata. Apoon tinakatayanda. Iti ang yaga ko. Ang sao ka, Baldo. Tablo matagi ko na tiyamin nasani ko na Senyor Juanito kakabsat na Kabsat na. Yan kasta tinangamit na. Dakas kayo amin. Pangasim lukatan ako may bagmutan tiyan mo may papan iti kayat mo mamon Sampay analpas ti saludsod ko, Baldo. so baka hinalinaw na klang Baldo! Bakayo tinang patay iti ina ni Jubilarde. Saan ka din? Agoy ka. Abay nga uy na ita. Et damdamagam. Sino ka at talaga? Talaga, di ka injaan anak ibon. Hindi mo sumbatan na iti damdamagot, Baldo. Bakayo ka dito ng patay iti ina. Kenti akong naabakat. Agsaw ko! Ni Senyorito Alex, dinampautok ka na kwada. Sino ka talaga? Pamigbig ka! Ni Katem, tapot mo! Ayan na, Crisanta. Kaya asawa ni Jubilarde. Sa di mo ti ayan mo! Impan ni Senyorito Alex. Iti rest house na. Ijay, abang. Anya? Ket pinagbalinan. Asawa na. Ayop kayo! Ang bayad kayo itinahina! Baldo!
Ipagam mo sa dino dyan bakti pakapitat iteres haslarix. Ipagam! Iti asidag. Iti asidag. Tinted road. Basta. Ang diretso ka. Iti kalsada. Turang ijay. Abang. Haging ka. Madangon mo to. Iti. Dead. Loud. Iti. Haging kanilid. Adalan. Ijay. Ijay ti pagnam. Agtorong na ijay. Iti rasaos. Ni Senyorito Alex. Basta gaya. Sige. Itakan, Paldo. Lugatan na! Ano tayo? Lugatan na! Lugatan na! Huwag ka matrukat-kan ka dito! Agyaman ka! Ganoon! Dito ikan amatay, Paldo! Agdita kan tumarod! No silipyak kan tungkol! Lugatan na! Lugatan na! Hindi na! Panawan! At sabag. Napanan. At sabag. At taon. Makatak na dito ay. Nagikaro ka. Mga sino ka man. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Okay, tiara! Pagsangon tayo, senyor! Senyor ito! Kasta tinapasamak idi kabayatan ti kaawan mo, iho. Nakalibas na giti trabahador, ket maysa ni Juvelarde ang nakalibas. Ti salbag a Juvelarde? Kalpasan na, nauram amin ang dagiti kalapaw iji pagminasan. Anya? Sino tinanguram, senyor? Sino ti aking gapuanan, lolo? Ti estranghero. Estranghero? Sino ba itang estranghero, senyor? Ito lamang ko na ito. Ti tao amang kalkalaban kanyag, adimet ag pabigbig. Kasla interesado akin kwa na, lolo. Uray siya, senyor. Kaya't ko kilatisan mo sino itang estranghero. Nasiglat na dyan ng estranghero. Nalaing nga makilaban. Sino mo tayo dyan to? Amoyo ka di? Dakal yatak ni Baldo. Aday dyan ng estranghero. Ket awan sa bali. No di ni Juvelarde. Anya? Juvelarde? Isip estranghero? Ti ko na ni Baldo. Kabisado na ti panagkugtar ni Juvelarde. Ngamin, nakugtaran na kami dayjay nga estranghero. Iso amay kumpara ni Baldo, amay may sati style ti panagkugtar da. Aniya, kinugtaran da kayo dayjay nga estranghero? Senyor, papay nga yung tulok yo. Nasiglat! Iso asan minalinapanan. Naminanora kasta tinapasama. Ay, nga tayo nga estranghero. Hindi kayo, senyor. Di na katawan, Doro. Sulit, senyor. Kayat ko, ama ka magdayjay nga estranghero. Bueno, ni Juvelarde. Takayat ko apalsen. Apa di orangiden, lolo? Sapulan tayo, senyor. Numasapulan tayo. Siya akong timang gibos kan kwa na. Senyor, ni Baldo, sa dino tayo na. Diyan mo.
Saan mi akadwa nagsubli dito asyenda iti day di agundaway, anapuuran ti amin akalapaw iti pagminasan. Amang ano nairaman na napuuran, lolo? Gusto! Natayan ni Baldo! Diyaga mo! Senyor! Agsubli tayo di pagminasan! Pakitaan tayo! Tubang kayo ni Baldo! Tulungan lang! Tulungan lang! Tulungan lang! Ang dahag dito yan nakarakan! Tulong! Tulong! Rukat ang dahag dito! Isa da ito yan tinagpatinggan ti kalsada dito yapag. Kunan ni Baldo, iti akin kan nigid apagnaan. Ti dala na mapan iti rest house ni Alex. Dajay, surutak dajay dalan. Nakakandalo ti ritaw. Kaslawan tao iti unag ta nakaululimak. Mangkita ak iti mabalin ko nga ramatan. Tapno malukat ak ti ritaw. Awan tao dito yung rest house ni Alex. Ayan ni Crisanta. Sa di natin ang ipananda. Kita ti amin asilid dahito yung rest house. Dahito asilid. Kita awan tao. Dara. Dara laki di dahito kama. Dahita akawas ti babae. Dahito ti palda ni Nana nga imped na ka ni Crisanta. Dara-dara. Ti Belo. Belo dahita ni Nana nga imped na matlaan ka ni Crisanta. Sa di no tinangipananda ka ni Crisanta. Opay at dara-dara ti kawas na. Alex, agbayad ka iti nangina iti naramid mo iti asawa. Crisanta, sa dino ti pangsapulakan ka. Itay pa'y amagmagnaak. Tsaka mo ti umno apagturungat. Ayop kayo, Alex. Kimatlaang tisaan na mabalas! Nakadara pa! Katahan, senyorita! Katahan, dagiti kalapaw! Awanan dagiti kalapaw. Talaga nauram dan. Ito ang tato! Tabagya! Nauram, senyorita! Sige, Dora! Senyorita, awan mo't bangkay ang makita ko dito. Ang mga noon naksitan ti bangkay ni Baldo kat nagbalino na agda po. Kas tangata? Ang mga natatayag ni Baldo. Ang mga napinatay ka estranghero. Anang puhor ka na kit kalapaw. Kalpasan na. Tinuuran na matlang ti bangkay ni Baldo. May baga, panakarukat ni senyor, iti pa nakairakin na. Tinulungan ti may sa trabahador. Isuasa na nairaman na nauram. Oh my God. Mapantay ti kulungan dagiti trabahador. Huwag senyorito. Tulungan dag. Tulungan dag. Arayatan dag. Nitoy. Rukatan dag. Pangasyo. Awanan. Mataya dito yan. Makarok
Hatak na nito eh. Balsan ka. Balsan ka. Strong hell. Gusto. Tigunam. Kita tan tupay. Hanggang tasanak amatay. Siga. Siga. Ipatayan. Babaen na ito yung suot ko. Sandak amay lasin dagiti kabusar ko. Kaslak-lakay din na ito yung langak. Dagiti armas ko. Mas apuladyak malipatan dagitoy. Tapno na kalasag ko. Sa pulak dagiti awanan konsensya at tao. Balsak ida. Adto'y ti inumam agatas, senyora. Agyamanak, Mercy. Senyora, nabayag adi kasi marungkar ijay farmhouse ah. Saanan? Saan ako na mapanijay? Jack kayatan. Sa bagay, awan mo't tiga po na ang mapankapay ijay, senyora. Amangan paikit dinurangrang. Amangan paikit dinuranggasan na kayo manan ni senyor. Naimbaglakit din ang tadaday ti mansyon day di senyor Juanito apag nanaudan niya. When Mercy, saan ko abay-bayan daytoy a mansyon? Senyora? Nasken at taripatuan ta daytoy a mansyon, Mercy. Saan ta abay-bayan? Ay uwan senyora, kanayo naktupay ngagdalaw. Senyora? Ala, isaganam dagiti kasakulan ta. Tamapantaman kit di ije kataltalunan. Mapanta ije kamanggaan. Magkita ta itinaloon amangga. Ay, sige, senyora! Naimbag nga oras yo, senyora. Naimbag ta simbarungkar kayo. At ipadamag ko. Anya day ta, Rita? Nagsublin dagiti trabahador. Manipot pagminasan. Damag ko. Anapuoran dagiti kalapaw da ichay. Isu ang nagsublidan. Agrama ni Senyor Pedro. Nagsublimat din. Napuoran dagiti kalapaw da. Un, senyora, adda ka nun ang poor. Saan da ang mailasin, no asino? Ningata, Jubilarde. Pinapanaw na kano dagiti tao, iti pagturturogan da. Sana pinuoran ti ayanda. Kasta ka di? Ni Jubilarde lakit ti daychay. Iso nga, addan dagiti trabahador. Nagsublida, senyora. Nasayaat mo't. Dagiti sulpeng at trabahador. Imbagak kadakwada asaan da apasisirap iti silang tipirak. Ngam agpilit da. No kastamot laang, adda kadakwada da ita. No kayat da ti agrigat. Sige. Makamudan iti biyagda. Senyora. Rita, no pa'y natangkan ti ulo da. Baga amlak ka ida. Paritam ida. Senyora. No inaramid mo da ita kat saan dalata adungag. Awanan ti mabalinan tayo. Ada akong dito asyenda. Adda dito'y da Alex. Gaputawan da iti mansyon da. Agpaliwak iti farmhouse. Umasidegak iti farmhouse. At ito yung paluto yung apulutan niya, sinyaw. Sige, panawan kayo pa dito war. Tainak yung kusina.
Ay, bandakla ang ana, ka sa pulan niya. Sige lang, Chayong. Alex, anya ti madamag itinapanan nyo? Awanan ti kasaskan ti pagminasan, Lolo. Kaya maamin na gamit ito, senyor. Napadaan. Agraman ti paggilingan iti napa. Andiya. Napurin pa natin na kayo po. Wah, agbayad tayo dyan at tao. Anang aramid iti kasta. Dagi jay na. Adda iti paraangan ti farmhouse. Ket, aginom da. Aginayadak nga umasidag itayan da. Ket denggek amin ti pagsasaritaan da. Dagiti ayop. Nalakalaang apaltuga kita. Ngayon, saan nakastati kayat kong ipapatay na? Kaya't kung inot arik na dati sakit kan saan. Sakpay amagsati ang isda. Alex, anyo tinapasamag? Apaya na bayaga saan ka simmang sangpet? Ket iti pa'y rest house mo tinagnanaedam. Well, Lolo. Nagnaid kami ti rest house ko. Kabuanan ni Crisanta iti sinet, senyor. Crisanta? Tayo ko nata nga asawa ni Jubilarde. Well, senyor. Nagumumaan ni senyor ito ba dyan, Crisanta? Ayan nga Ruden, day jaya Crisanta. Kuha, Lolo. Awanan, senyor! Natayan! May paninig, senyor! Alya na itanemen. Aguray kayo. Natay ka din? Well, Lolo. Natayan ni Crisanta. Kasano? Labanan na mo. Anya, iti aramidak. Di pinatay ko na. Kat may paninig, senyor! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Palawagan ng nagkutin bagada. Dagiti. Ayop! Pinatay na ti asawak. Ayop ngayon! Ang bayad kayo ita. Ang bayad kayo. Crisanta. Crisanta. Sige, ituloy yung uminom. Dahil na kung matulog. Doon tinainom ko. Senyor! Itulog kayo. Sige. Umunag na yan. Tao, Raisak. Kaya't kung di matulog. Umunag na yan. Malabit adwang nga oras din napalabas. Idisimbrak dagiti talo iti farmhouse. Narunagan na siguro itan. Umunagak iti farmhouse. Sana bale. Kabisadok ti amin asul iti farmhouse. Iso sa anak Amerikatan. Mapanakon. Adita. Anda ako ni Tiridaw. Nasayat. Saan ang nakalak? Amok mo sa dino ti silid ni Alex. Ijay ti pagturwak. Di ka butang ka na. Saan ka makibiyang? Aguli magkalarang at no saan ka madaksan. Sige, mapantan iti silid mo. Sige, isakon! At urok-urok tiyawanan bain. Usalak tiniwat na. Kalpasan na.
Talyak dagiti ima na. Sige! Magna ko! Nakapaturong ko paltog ko ito ulong. May salawakan kita! Matay kan, Alex. Magna ka! Magna ka! Sige! Magna ka na! Makantay si kabakiran! Di mo gandang tulumaban! Kaputawan gaway mo! May salakidot mo! Matay ka! Pero kung kandito punti kayo, Alex! Ket uro ang itar aramitan! Saan ka ang makarapat? Agsapan. Ay na. Asin na nga tayo nangitanaw ka ni Senyorito Alex. Idirapi eh. Diyak nagtagtaga rin. Ang mga nusyak pa iti pagdasalan ni Senyor Pedro iti pungtok na. Ang gloto akiday. Tulong! Mapitla ka iti gabi. Ha? Wan, sige. Mapitlaan. Kanday tanay mas nga mo sa arte sa ganam. Tapno may mas ni Senyorito Alex ti mga. Wan, sige. Kayo masap nagluto. Tarasan! Dayta. Ang tuyo ti kapiyaw. Sige. Kain na kagpainit ti Jarwar. Ijayak ngagkape. Ay na. Di mo lamaw. Awanan ni Senyorito Alex. Basta jak tong tagtagaray. Nung matuktan da nga awan gayam ni Senyorito. Jak kaya't ay siyak ti pagdasalan ti pungtok da. Amangan na patayin da. Chayong, ingkaringan ni Alex tagar mo sarkamin. At dapat at sikas mi tangal tao. Wan siyaw. Mapanak latta iti silit ni Senyorito Makaammo tutan. Senyor, kapit si Daniel. Karga aktif natin Sige, Doro. Senyor, awan mat ni Senyorito Alex iti silig na. Amangan mo at naigirwar. Mala, sana balen. Umunata na mga Doro. Wan, senyor. May pagnagsapan, Alex. Nakabusal ka pa'y lagaya maging gaita. Sige. Ikatok, tabusal mo. Ano karit na pinakarakod, Alex? Sino ka? Agpapibig ka. Ikatan tibunutin. Sige. Takdan ka, Alex. Beta. Baikatin, Alex. Bigbigan na. Jubilarte. Ano ti kata sa wanda ito Abay. Saan mo ang maawatan? Alex. Nubiyag ti pinukaw mo. Biyag mat ti pagbayad mo. Mano abiyag ti pinukaw mo? Iso aday tamot biyag mo. Ti katuad na. Rukata na dito, Jubilante. Diyan ang mo ti sasawan. Agmaw yung kan. Pues, ipakitakan ka. Ti kinamauyong ko. Pwede ito alati ko. Iparaman ko lang matkan ka, Alex. Iparaman ko tin palakam mo iti kanyak.
Rotatan nak dito eh! Rotatan nak! Ang laban tayo di patas! Alay ko! Pinatay mo ti pamilya! Pinatay mo ti pasak! Basta na! Senyor! Awat-awat ni senyor ito! Sinapul ko! Awat-awat! Napanak pa ito katultulinan! Napanak pa dyan mansyon! Ngayon ko na, ni Mariana babaw na di na nakikita! Ay, Marsana! Napanak pa dyan mansyon! Ngayon ko na ni Mariana babaw na asaan anak na po ni Jay! Ania? Senyor! Pamanganod dahil dyan mansyon da Senyor Juanito! Sige, senyor! Mapanak ka dyan pa nakitaan! Barang na po ni Jay na senyorito! Sige, Doro. Mapan ka. Marso! Abda ka din ni Senyor Lorna. Awan, napan ijay kataltalunan. Apay aya? Ni Senyorito Alex. Abda ka din dito. Awan, jakmat nakita ngay may ditoy. Sa dino nga pan, tinaturturong na. Ha? Apay? Mapukpukaw rutin. Mapukpukaw? Sige, pa'y nakipakaw mo kay ni Senyor Pedro. Wawan ditoy. Apay ngamin asa puling niyo. Urayin niyo nga gawid ha. Nag-inom kami di Rabi. Katikagsa pa. Awan matan. Awan iti silid na. Ha? Sige, Mercy. Mapulakan. Itaman pa'y adinak sinutil ni Doro. Sa dino ay tinapanan ni Senyorito Alex. Tasap-sapulan da. Ha? Apay asapulan da ngay. Apay? Ubeng? Urayan da ang agaway. Chayong, sikaman ti pagdamagag. Senyor? Saan mo ka diyan nasiputan ni Alex Arimuare di Rabi? Saan, senyor? Basta itinakita kasi merkayo na panlaw. Ha? Insarak matin at ridaw. Kalpasan na. Nabanak matin na turap. Kasta ka di. Idi binaon na kamang ringkan pa na itayag sapa. Awan mo titisilid na, senyor. Oh, sa dino nga tan tinapnapanan na. Malaman nga mawan pa ilaeng. Senyor! Oh, Doro. Ada ka magkayaman. Senyor, talaga dyak masarakan ni Senyorito Alex. Awan mo ti mansyon na pagnanay da ni Senyora Lorna. Aniya. Agad sa mo tanda ka sa napasamat na. Ha? Ang mga tanda ka sa tinapagtin na, senyor. Pedro, anya tinapasamak ka ni Alex. Sapsapulin niyo kano. Samya masapulan. Kala ka nagpukaw. Aginom kami lang ito Rabi. Simre kami matatalo dito farmhouse, idinalpas kami ang nagiinom. Ay gamit ay agsapa. Awan maternity salad na. Dandan ni sumitngatan. Ngam awan pa'y laeng. Oh, amang ano na pa ni rest house na. Rest house na? Wen, amangan kit di mat ni Jay tinapanan na. Inak man payag pariir di tarwar. Sanak pa yung makaturang. Lagi na naaaklapiit. Kalpasan na. Inakton maturong. Ay. Agpariirak man ta. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.